rejapova'erã, ohai David Galeano Olivera. Ko'ãvango ha'e mba'e rejapova'erã nde rekovemi pukukuépe teko porãve rekávo, ára ha ára iko'ẽvo, epáy, epu'ã, ejetepyso, epukavy, eñembo'e, emomaitei ñande Rúpe ha eaguyjeme'ẽ chupe, emomaitei ne ãme, emomaitei ára pyahu, Emomaitei nde rogayguápe, eporohovasa ñe'ẽ porã rupi. Ejapo rejapo va'erã tetia'e ha mborayhupópe, emboyke py'amirĩ, emboyke py'akangy, nembaretéke akói ha eipurúke pu'aka oĩva nde pype. Eiko tekokatúpe ha oĩmíva guive ndéve tosẽ porã ko ára ha tapiaite, terehasa porãite nde rayhuharakuéra ndive.